Shalom bala menyadi dalam Kristus, arap kitai muji serta nyembah Tuhan. Selamat pagi Bapa, selamat pagi Yesus, selamat pagi Roh Kudus. Terima kasih atas anugerah-Mu semalam telah berlalu. Ku memuji, ku bersyukur, memuliakan nama-Mu. Tuhan Bapa, Putra, Roh Kudus, terima kasih. Selamat pagi Bapa, selamat pagi Yesus, selamat pagi Roh Kudus. Terima kasih atas anugerah-Mu semalam telah berlalu. Ku memuji, ku bersyukur, memuliakan nama-Mu. Tuhan Bapa, Putra, Roh Kudus, terima kasih. Tuhan Bapa, Putra, Roh Kudus, terima kasih. Aram kita nyambut Tuhan Raja. Aram kita nyambut Tuhan Raja. Aram kita muji nama-Nya. Ya pemadu mulia, ya pemadu berkuasa, Yesus, Yesus, Yesus nama-Nya. Puji Hosana, puji Hosana, puji Hosana, mulia nama-Nya. Puji Hosana, puji Hosana, puji Hosana, mulia nama-Nya. Aram kita nyambut Tuhan Raja. Aram kita muji nama-Nya. Ya pemadu mulia, ya pemadu berkuasa, Yesus, Yesus, Yesus nama-Nya. Puji Hosana, puji Hosana, puji Hosana, mulia nama-Nya. Puji Hosana, puji Hosana, puji Hosana, mulia nama-Nya. Haleluya. Shalom, selamat pagi menyadi ti kerindu dalam Yesus Kristus. Selamat hari Minggu, selamat kitai datai baru uh, begulai sembayang sereta uh, ngena secara online tu ya. Jadi selamat mega hari uh, uh, hari Malaysia ya kena 16 hari bulan tu uh,. Malaysia deka nyambut pengada Malaysia iya nya lebuh begabung menua Malaya, menua negara Sarawak, negara Sabah enggau negara Singapore begabung dalam taun 1963. Lalu nama ti ti ka perlu kitai ingat dalam pergabungan nya iya nya kitai perlu ingat keistimewaan kitai orang Sarawak nya ba MA MA Malaysian Agreement 63. Dia keistimewaan-keistimewaan kitai perlu di dipegai kitai lalu perlu di dipelihara kitai alai diatu mayuh mai MS 63 nya udah di dinodai ke orang di di enda diperbasa ke orang. Jadi nya alai ari ari Malaysia penumbuh Malaysia tu awak ke perintah ngingat ke MA nya ya Malaysian Agreement nya ya. Jadi awak ke kitai terus besampi ke nya keistimewaan-keistimewaan kitai bagi orang Sarawak. Nama agi utai ti kada nyadi apa agi apatah lagi utai ti kada nyadi tu uhh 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 ti orang ke kamai uhh atur baru undang-undang baru syariah ti uhh RUU nya ti deka nyekat nyekat pengarap bukai bagi uhh pengarap bukai uhh baka uhh pengarap Kristian ti buka bekerembai. Nah sida iya nadai meda uhh nadai meda uhh MA nya. MA nya bagi kitai ba Malaysia Sarawak din uhh kitai iya nya nadai si agama rasmi. Uhh jadi uhh tu utai ti uhh perlu diingat kitai lalu kitai madah ke MA uhh 63 nya perlu di uhh pegai kitai ya. Jadi uhh ngelalu ke kita ukai ukai ka khotbah ya. Ngelalu ke kita uhh ke pagi tu ti enggau uhh enggau kitai be sembahyang online uhh kita ti dari Johor uhh Saint Peter Church Johor uhh Saint David Church uhh Melaka, Port Dickson Anglican Centre uhh kita ba Arau uhh kita ari Kemaman enggau bala kitai alumni ti enggau kitai sembahyang enggau pia mega uhh orang ti overseas bisi enggau kitai uhh sembahyang baka ke pagi tu. Jadi ngelalu ke penatai kita ya awak ke ngena servis online tu kitai tetap uhh kitai tetap bisi uhh kaul enggau pangan diri uhh dalam Kristus ya. Lalu kena kitai uhh ngepun ke uhh servis kitai aram kitai muji Tuhan enggau uhh enggau sampi ya. Aku ngiring kitai enggau sampi kitai deh jenuh ngena lama ya meri awak Tuhan awak ke Tuhan bejaku enggau kitai. Tuhan Apai kami ti di serega, puji basa mulia semina diberi ngagai nuan siku aja. Kami terima kasih Tuhan ke pagi tu kami agi ulih bersembahyang secara online taja pun kami enda secara fizikal datai ba gereja tang kami nemu lebuh kami nunga TV, nunga handphone, nunga tab, nunga laptop sembahyang secara online dia roh nuan bersama enggau kami. Terima kasih Tuhan lalu kami nyerahka servis tu ba jari nuan meh agi nyerahka Larry Dan Umpat ti mai jaku kongsi nuan ke pagi tu. Ya Tuhan nuan udah engkahka jaku nuan ba mulut iya awakka jaku nya dikenatai iya enggau taluk enggau setia ngagai teks. Lalu pia mega awakka bala pendengar kami nangkapka jaku uhh ti datai ari nuan nya lalu ulih belematika peneka nuan dalam uhh individu kami, peribadi kami, masyarakat kami enggau mega negara kami. Terima kasih Tuhan, kami nyerah semua tu ba jari nuan ti kudus dalam nama Tuhan Jesus kami dah besampi. Amen. Jaku pemun kitai pagi tu diambi ari satu Samuel bab 16 ayat tujuh. Tang ku Tuhan bejaku enggau Samuel, Anang ngira peninggi tauka penyigat gamal orang. Aku udah nulak iya laban aku enda ngira mensia ngena chara mensia. Mensia meda gamal tang aku meda ati. Tu jaku Tuhan. Lalu kitai deka macha mulia, sama-sama kitai macha mulia. Mulia ke Yahweh dalam endur ti pemadu tinggi, selamat ke nembiak Iya dalam dunya. Tuhan Apai Raja Serega, Yahweh ti pemadu kuasa ti Apai semua, kami nyembah Nuan, kami meri terima kasih so Nuan, kami muji Nuan ketegal mulia Nuan. Tuhan Jesus Kristus, Anak Tunggal Apai, Tuhan Anak Domba Apai, Nuan ti muai dosa mensia kasihka kami. Nuan ti duduk muaka kanan Apai, sambut sembiang kami. Laban semina Nuan siku aja ti kudus, Nuan aja ti Tuhan, Nuan aja ti Pemadu Tinggi, Tuhan Jesus, sama enggau Roh Kudus dalam mulia Apai. Amen. Lalu sampi kitai sehari tu ti diletak aram sama kitai macha, Tuhan Yahweh, ulih pengasih Nuan ti besai udah ngasuh Roh Kudus datai ba eklisia Nuan dalam pengerindu Nuan ti mau baka api. Asuh nembiak Nuan ngembuan pengerajin nitihka ajar Injil. Awakka ulih sida ti meruan diau dalam Nuan, sida mega tau tegap dalam pengarap lalu rajin dalam pengawa. Olih Jesus Kristus, Anak Nuan, Tuhan kami, ti idup lalu megai perintah enggau Nuan, enggau Roh Kudus, ti endang Petara siku ari diatu lalu datai ke belama-lama iya. Amin. Bacha diambi ari satu Samuel bab 16 ayat 1 ngagai 23. Ku Tuhan bejaku ngagai Samuel, Ni pengelama nuan agi tusah ati ka Saul? Aku udah nulak iya nyadi raja orang Israel. Diatu ambi minyak kana lalu mansang ngagai Betlehem ngagai orang siku ke benama Jesi. Laban aku udah milih siku ari anak lelaki iya nyadi raja. Samuel lalu nanya, Baka ni ku aku ulih ngereja nya? Enti Saul ninga nya, iya tentu deka munuh aku. Disaut Tuhan, Bai siku anak sapi lalu padah ngagai Saul, nuan deka ngenjuk piring ngagai Tuhan din. Bai Jesi ngagai pengawa miring nya. Ila aku deka madahka utai ti deka dikereja nuan. Nuan deka nata orang siku ti deka dipadahka Aku ngagai nuan ngambi iya nyadi raja. Samuel lalu ngereja utai ti dasuh tuhan, iya mansang ngagai Betlehem. Bala tuai negeri nya nyau getar-getar ngambat iya. Ku sida nanya, Kati nuan nemuai mai pemai tukang tujum? Disaut Samuel, Aku datai laban aku deka meri piring ngagai tuhan. Tuchi diri empu lalu mupuk sama enggau aku. Iya mega ngasuh Jesi enggau bala anak lelaki iya nuchi diri lalu mai sida ngagai pengawa nya. Lebuh sida datai, Samuel meda anak Jesi ke benama Eliab. Lalu ku iya berunding dalam ati diri, Orang ke bediri di mua tuhan tu tentu orang ke udah dipilih iya. Tang ku tuhan bejaku ngagai Samuel, Anang ngira peninggi tauka penyigat gamal orang. Aku udah nulah iya, laban aku enda ngira mensia ngena chara mensia. Mensia meda gamal tang aku meda ati. Udah nya Jesi ngangauka anak iya ke benama Abinadab, lalu mai iya ngagai Samuel. Tang ku Samuel, Ukai. Tuhan enda milih iya. Udah nya Jesi lalu mai Samah. Tang ku Samuel, Ukai. Tuhan enda milih iya. Nya alai, Jesi mai tujuh iku ari anak bala lelaki iya ngagai Samuel. Tang ku Samuel bejaku enggau Jesi, Ukai, tuhan enda milih bala sida. Udah nya Samuel lalu nanya Jesi, Kati nuan agi bisi anak lelaki bukai? Disaut Jesi, Bisi. Siku ke bunsu tang benung ngibun bedus. Ku Samuel, Asuh iya datai kitu. Kitai enda meri piring sebedau iya datai. Jesi lalu mansang ke anak bunsu iya, gamal iya sigat amat, bepengerai lalu mata iya tajam. Ku tuhan bejaku ngagai Samuel, Nya meh iya. Tatak iya. Samuel lalu ngambi minyak kana lalu datai natak Dibit di mua bala menyadi iya. Tekala nya Roh Tuhan lalu bekuasa ba Dibit. Lalu berengkah hari nya Roh Tuhan meruan enggau iya. Udah nya Samuel pulai ngagai rumah. Roh Tuhan ninggalka Saul, lalu roh ti jai dikirumka Tuhan datai lalu merinsaka iya. Ku bala orang gaji Saul bejaku enggau Saul empu, Roh ti jai dikirumka Yahweh nya ti merinsaka nuan. Nya alai asuh kami tuan ngiga orang siku ke nemu nebah belikan. Lebuh roh ti jai nya merinsaka nuan, orang nya tau nebah belikan nya, lalu nuan deka gerai baru. Saul lalu bejaku ngagai sida, Giga siku orang ke landik nebah belikan, lalu bai iya kitu ngagai aku. Ku siku orang gaji bejaku, Jesi ari negeri Betlehem bisi siku anak lelaki ti landik nabah muzik. Iya mega orang ke berani sereta sigat gamal. Seradu ti manah sereta lanchar bejaku, Tuhan bisi enggau iya. Saul lalu ngasuh bala seruan mai pesan tu ngagai Jesi, Asuh anak laki nuan ke benama David ke ngibun bedus datai ngagai aku. Jesi lalu ngambi siku keledai iya engkahka ruti enggau sekambut wain ba belakang keledai nya, lalu ngasuh anak iya David ngujung utai nya enggau siku anak kambin ngagai Saul. Lebuh David datai ba istana Saul, iya lalu belabuh bekereja ke Saul. Saul bala amat rinduka David. Lalu David nyadi orang ke mai senyata ke iya. Udah nya, Saul ngirumka pesan ngagai Jesi, Awakka David bekereja ke aku, laban aku rinduka iya. Lebuh roh ti jai dikirum Yahweh merinsaka Saul, David ngambi belikan lalu nebah belikan nya. Saul lalu berasai nyamai sereta gerai, lalu lalu roh ti jai nya ninggalka iya. Tu jaku Tuhan. Bacha ke pagi tu diambi ari Mazmur 89 ayat 19 ngagai 27. Semaya Yahweh enggau David. Dalam genera dulu kelia, nuan udah nyebut ngagai bala nembiak nuan ke tetap ati, Aku udah meri tulung ngagai sida sedadu ti tebilang nama. Aku udah meri kuasa diraja ngagai iya ti udah dipilih Aku ari orang mayuh. Aku udah nyiri nembiak Aku, David nyadi raja lebuh Aku nata iya ngena minyak ti kudus. Pengering Aku deka seruran enggau iya. Kuasa Aku deka ngasuh iya kering. Bala munsuh iya enda ulih ngelaban iya. Orang ke jai enda ulih ngalahka iya. Aku deka nginsarka bala munsuh iya, lalu munuh semua orang ke begedika iya. Aku deka rinduka iya sereta tetap ati ngagai iya. Aku deka ngasuh iya seruran menang. Aku deka ngerembaika perintah iya kenyau ari Tasik Tengah nyentuk ngagai Sungai Eupratis. Iya deka nyebut ngagai Aku, Nuan Apai enggau Yahweh aku, Nuan Penyaga enggau Juruselamat aku. Aku deka ngaga iya nyadi anak tuai Aku ke bekuasa agi ari semua raja. Mulia ke Apai, ke Anak, ke Roh Kudus, baka mulia Iya kelia, kemaya tu lalu datai ke belama-lama iya. Amen. Shalom bala menyadi dikerindu dalam Jesus Kristus, aram kitai sampal bediri, kitai deka ninga ke bacha ari berita manah ke pagi tu diambi ari Injil ti ditulis Saint John Bab satu ayat 32 ngagai 34. Mulia ke Kristus Tuhan kitai. John satu ayat 32 ngagai 34. John lalu besaksi, Aku meda Roh Kudus nurun ari serega baka burung achang lalu meruan ba iya. Aku empu enda ngelala iya, tang Yahweh ti ngasuh aku maptisa orang ngena ai, udah madahka ngagai aku, Nuan deka meda Roh Kudus nurun lalu meruan ba orang siku. Nya meh orang ke kena ke deka maptisa ngena Roh Kudus. Lalu aku empu udah meda iya, lalu aku besaksi madahka iya nya Anak Yahweh. Tu Injil Kristus. Puji ke Kristus pengelepas kitai. Amin. Shalom sekali baru bala menyadi dalam Jesus Kristus. Selamat kitai betemu baru baka ke minggu tu ya. Sebedau kitai datai ba jaku kunsi, aku deka mai kitai besampi. Aram kitai besampi. Tuhan Apai kami Temelu Bekuasa, Tuhan kami iya nya Jesus Kristus, Tuhan ti disembah aki ini kami Abraham, Isak enggau Yakub. Tuhan Apai ti kasih ke pagi tu aku besampi ba jari nuan Temelu Kudus awakka Roh Kudus nuan ngiring aku dalam jaku kunsi aku baka ke pagi tu. Lalu berekat mega bala menyadi kami Tuhan Jesus ti bisi enggau kami ke pagi tu. Lalu Roh Kudus nuan muka pikir ati enggau runding bala menyadi kami baka ke pagi tu. Nya alai Tuhan aku nyerahka jaku kunsi tu ba jari nuan Temadu Kudus. Di dalam nama Anak nuan Jesus Kristus kitai semua udah besampi. Amen. Bala menyadi dalam Jesus Kristus ya. Ku ka mai kitai meda uhh ngingatka baru utai ti dikunsi ulih Reverend John minggu nyin kemari ya. Okey ba minggu nyin kemari jaku kunsi Reverend John iya nya senentang enggau sampi Hana da uhh enggau pengaga enggau pengadang iya ya iya nya tadi lebuh Hana manggaika pengarap iya ngena sampi ngagai Tuhan ya. Lalu Tuhan nyaut sampi Hana besemaya deka meri siku eh meri anak ya. Iya nya tadi deka besemaya deka meri anak. Utai tu nyadi iya nya tadi lebuh Hana ti uhh apa nama nya dikelese ulih madu iya Peninah ya. Peninah suah ngelese ke iya laban uhh Hanah tu tadi nadai anak. Tang Tuhan ngamatka semaya iya lalu meri Hanah tu tadi anak ya. Okey bala menyadi. Ba minggu tu aku deka nampung baru tusun bup uhh satu Samuel tu ba bab 16 ya ngagai kitai ya. Tang sebedau nya aku deka mai kitai mai ngagai siti nya ilustrasi ngagai kitai. Bala menyadi utai tu selalu nyadi ba pengidup kitai ya. Iya nya kitai suah menilai orang enggau nadai mansik latar belakang orang nya. Ya. Lalu kitai jampat bendar menilai sida ari pandang pertama ari mata kitai ya. Ari pendiau iya, ari rupa bentuk fizikal iya ya, kekemasan ti bisi iya ba orang deka dinilai kitai nya ya. Tang kitai selalu melesit ari pandang pertama mata kitai nya tanpa tauka kitai nadai mansik ati sida iya enggau lebih dalam agi. Nya ilustrasi ku ngagai kitai bala menyadi. Lama sangkut paut iya enggau jaku kunsi baka minggu tu. Lalu aku deka mai kitai meda konteks dulu ya, konteks utai ti nyadi ba bab uhh satu Samuel tu uhh ba bab 16 tu ya. Iya nya tadi sebedau uhh jaku kunsi ba bab 16 tu ya, dia kitai ulih meranti uhh meratika Tuhan ti nulak Saul nyadi raja ya. Nama kebuah laban Saul nya tadi Raja ti dipilih ulih mensia, dipilih ulih orang Israel ya. Laban sida iya minta ngagai Samuel ya, minta ngagai Samuel minta raja ya. Lalu lebuh orang Israel minta siku raja tang utai ti nyadi inya tadi Tuhan ngangkatka David nyadi raja ya. Iya nya tadi David tu tadi raja ti dipilih ulih Tuhan empu ya ukai ari mensia nya pandang mata ulih Tuhan. Lalu nama utai ti ulih dipelajar kitai ari bup satu Samuel bab 16 tu ke kitai bala menyadi ya. Nyadi aku deka mai kitai meda tema deka dibai aku iya nya raja ti dipilih mensia versus raja ti dipilih Tuhan. Lalu ditu aku deka ngemai kitai ngangkatka dua iti poin ke kitai baka ke pagi tu. Poin ti kesatu iya nya plan Tuhan. Nama plan Tuhan? Ba ayat satu kitai ulih beratika Tuhan ti udah nulak Saul nyadi raja orang Israel. Ya. Tang Tuhan udah bisi plan Iya kediri. Iya nya plan Tuhan ngagai anak Jesi tauka anak Isai. Ya. Iya nya Jesi tu kitai nemu iya tu anak Obed, uchu Rut enggau Boas. Ya. Jesi tu mega iya nya tadi iya nya suku bansa orang Yehudah ya, ti nguan menua Betlehem, iya nya alai pengada Tuhan Jesus. Jesi tu tadi iya bisi lapan iku anak ya, lapan iku anak tang semina tujuh iku aja ditulis di dalam Bup Kudus. Iya nya tadi keterubah kitai bulih meda Eliab, kitai ulih meda Abinadab, iya nya Simea tauka Shema ya, Natanel, Radai, Ovem enggau David ya, David ti paling busu sida ya nyadi. Lalu Tuhan ngasuh Samuel ngagai Betlehem ya, lalu ngasuh iya nya tadi siti perintah iya nya Tuhan ngagai Samuel ngasuh Samuel tu tadi ngagai Betlehem. Lalu ngasuh Samuel tu natak siku ari anak Jesi nyadi raja ya. Tang Samuel bisi penangging ati ngagai Raja Saul. Laban iya takut dibunuh ulih Raja Saul. Lalu nama kebuah? Iya nya tadi kebuah iya laban maya nya timpuh uhh iya nya tu sida imam datai ngagai rumah sembiang ngagai uhh rumah sembiang nya tadi bedau datai timpuh iya ya. Lalu lebuh maya tu ya zaman kelia ba uhh Israel kuno tu tadi ya. Pengawa tu tadi dikereja semina setaun sekali aja sida imam datai ngagai rumah sembiang. Lalu nya kebuah nya Samuel takut ngagai Raja Saul ya. Ketegal kitai nemu ya mesti bisi utai ti lain ari utai ti nyadi lebuh patut nya imam nya datai setaun sekali tang imam nya datai tumu ari uhh taun nya ya. Lalu ditu kitai ulih meda Tuhan ti champur tangan ngagai Samuel, lalu ngambi Samuel nya tadi mai ngasuh Samuel mai persembahan ngagai Raja Saul, uhh mai persembahan iya ngagai Raja Saul enggai enggau ngagai Tuhan mega ya. Lebuh Samuel ti datai uhh ba menua Betlehem nya tadi, dia bala ketuai negeri nya getar-getar nyambut Samuel ya. Ditu kitai meda Samuel tu tadi iya nya siku orang ti ulih ngereja pengawa benabi. Iya meh imam ya. Aaa imam nya tadi kitai ulih perati tentang semina setaun sekali aja munyi tudah dipadah aku. Iya nya setaun sekali aja sida ulih datai ngagai rumah Tuhan iya nya mai pengampun ya. Tang Samuel tu tadi tumu ari ti patut ya. Aaa nya tulis parti kitai. Nya ke ngasuh tuai negeri nya tadi takut ya. Getar-getar ti kitai meda di dalam bacha kitai tadi ya. Tang Samuel ngasuh sida nuchi diri empu. Lalu nya meh pengawa orang Israel tadi sebedau sida datai ngagai rumah Tuhan, sida iya harus nuchi diri ya baka uhh masu jari baka nya nuchi diri ya. Nya siti ari uhh ritual tauka adat orang Judah lah ya. Uhh nuchi diri memersih kediri sebedau sida datai ngagai rumah sembahyang Tuhan. Lalu, lalu lebuh sida udah datai, dia Samuel tu tadi berkenan ngagai anak Jesi ke tuai, ya, iya nya Eliab. Ya. Tang Tuhan nulak pilihan Samuel laban nya pilihan mensia. Ya. Enggau menyadi apa nama nya anak Jesi ke bukai sida Abinadab, Samah enggau ke bukai nya. Ya. Tang Tuhan berkenan ke ngagai David. Ya. Iya lalu ngasuh Samuel tadi natak David enggau minyak kana. Lalu tekala nya kitai ulih peratika tentang roh Tuhan ti berkuasa ba atas David ya. Kitai nemu David tu iya agi biak ya. Iya pengembala bedus ya. Kitai nemu tapi Tuhan milih David ya. Nama utai ti ulih diperatika kitai dulu ditu bala menyadi. Iya nya bepun ari Tuhan ti milih David dalam ruang bilik Jesi. Dia kitai nemu pelin Tuhan berbeda ari chara Tuhan ti milih uhh chara mensia ti milih. Pelin Tuhan ti ngelui peragam ati mensia ya luar batasan pikiran kitai mensia ya. Mensia jampat bendar apa nama nya menilai seseorang ya. Iya nya tadi kitai mensia meda penyingat uhh penyigat gambal, peninggi, pemisi. Laban nya meh chara mensia menilai mensia. Tang Tuhan meda lebih agi dalam. Iya nya Tuhan menilai mensia nyentuk ngagai ke dalam ati. Ya. Ba iya tujuh kitai ulih macha iya. Tang ku Tuhan bejaku enggau Samuel, Anang ngira peninggi tauka penyigat gambal orang. Aku udah nulak iya, laban Aku enda ngira mensia ngena chara mensia. Mensia meda gambal, tang Aku meda ati. Nama aplikasi iya dulu ditu bala menyadi? Ya. Nama aplikasi iya ti ulih dipelajar kitai ari pelin Tuhan? Dua iti aplikasi ngagai kitai. Raja pilihan mensia, iya nya di dunya. Raja di dunya. Raja ti di dunya dipilih ulih mensia. Kekadang, kitai ulih meratika golongan raja tu bulih status raja ketegal sida iya bisi empayar. Sida iya menjajah menua bukai lalu ngaga empayar. Chunto empayar ti ulih diperatika kitai, dipeda kitai, dipelajarka kitai iya nya ari empayar Kesultanan Melayu, empayar Rome, empayar iya nya British, kitai ulih meda empayar Belanda ya enggau mayuh agi empayar ke bukai ya. Tang semua empayar tu bala menyadi sida nadai kekal ya, nadai kekal. Lalu kitai ulih meda tentang kejatuhan empayar mega ya. Negara ti dijajah iya nya tadi minta kemerdekaan ari dijajah termasuk kitai menua kitai Malaysia dijajah oleh British ku sida iya ya ku sejarah. Lalu kitai minta kemerdekaan. Lalu ketegal nama? Ketegal deka mentadbir menua diri empu. Ya. Lalu bisi mega kitai ulih meda raja tu tadi digulingkan oleh politik. Ya. Kuasa raja nya terbatas. Raja semina nyadi boneka aja pen bisi bala menyadi. Ya. Lalu mega raja dialahka ari kuasa rayat ti menolak. Ya. Ngenggaika di baruh pemerintahan. Kemungkinan pemerintahan kuku besi ya. Tu meh raja ti dipilih mensia. Raja ti dipilih mensia sering kali betukar tahta sida iya. Bisi period-period, bisi masa-masa ke uhh sida iya uhh apa nama nya memimpin baka kitai meda menua kitai Malaysia 5 taun iya empu period iya ya lalu diganti enggau uhh sultan-sultan ti bukai. Nya nya nitihka siti-siti menua. Tang semua utai tu ulih peda kitai iya nya tadi enda kekal ya enda meruan bala menyadi. Tu meh utai ti ulih diperatika kitai. Kedua, raja pilihan Tuhan. Bisi siti peribadi ti pemadu agung ngagai kitai lebih agi ngagai kitai orang Kristian. Siti peribadi tu tadi ti nadai berdosa. Pengawa ti dikereja iya tadi chukup mulia. Nya, iya nganti diri nyadi tebusan dosa kitai. Keria penyelamatan iya nya tadi chukup. Iya nya tadi ngagai dunya tu ungkup ngagai semua mensia. Lalu ketegal ari tu meh kitai ulih meda iya nya pengawa iya nyumai kitai tadi ulih berbaik enggau uhh bebaik baru enggau Apai kitai ti di serega. Sapa bala menyadi? Iya nya Jesus Kristus. Lalu semua kemuliaan semina ba Tuhan iya kitai iya nya Jesus Kristus. Bepun ari Yahweh iya nya Apai kitai ti di serega. Lalu ketegal pengerindu Iya tadi ke dunya, Iya meri Anak Tunggal Iya Jesus Kristus, kitai harus ingat nya, ya, ke dunya ngambika kitai enda mati tang bulih pengidup ti meruan belama iya. Tuhan empu milih Jesus. Dia kitai ulih peratika tentang Tuhan, Apai kitai ti di serega, Yahweh, milih Jesus Kristus lalu iya natak Jesus Kristus nya tadi lalu maptisa iya ba Sungai Jordan di mua orang Israel. Lalu John Pemaptisa besaksi meda Roh Kudus nurun ari serega baka burung achang. Lalu Roh nya berkuasa atas Jesus Kristus. Dia kitai meda Raja ti dipilih oleh Tuhan empu. Iya diurapi, ya. Diurapi, ya. Lalu kitai pulai baru ngagai teks kitai, ya. Kitai pulai baru ngagai David, ya. Iya sigat gambal, iya berpengerai, mata iya tajam. Tu nandaka David nadai penimpang. Iya chukup sempurna. Lalu Tuhan udah milih David, lalu ngasuh Samuel natak David enggau minyak kana. Di mua bala menyadi iya, bala menyadi. Bala menyadi di mua bala menyadi iya nah. Lalu tekala tekala nya kitai ulih meda roh Tuhan berkuasa atas David. Jesus, kitai pulai baru ngagai Jesus. Jesus chukup sempurna, nadai penimpang, nadai bedosa, lalu jaku iya tajam. Jaku iya ngachuk nyentuk ngagai buku tulang. Pilihan Tuhan ti chukup sempurna ti datai ari serega. Iya baruh ati, Iya ngelepaska kitai ari ulun dosa, lalu nyelamatka nuan enggau aku ari kena perinsa ke jemah ila. Lalu semua karakter tu bisi ba David, ngelambangka karakter ti bisi ba Jesus. Lalu iya mega ketegal kemuliaan ti dikereja ulih Jesus Kristus nya tadi ba kayu regang, meri iya tahta nyadi Raja di serega, lalu iya meh Raja di atas segala raja. Poin kitai ti kedua, orang ke nulak deka dirusakka, orang ke nerima deka beberekat. Lebuh Tuhan udah nata David nyadi raja, Roh Tuhan ninggalka Saul, lalu ngirumka roh ti jai. Kitai ulih berati ba ayat ti ke-14 enggau ayat ti ke-15. Ya. Lalu, kati ke Tuhan ngirum roh ke jai ngagai Saul? Ukai. Ya. Kitai tama ke dalam situasi pengidup orang Israel. Ya. Orang Israel ngumbai semua kuasa ti datai ngagai sida nya tadi, semua nya kuasa ti datai ari Tuhan. Tang utai ti ulih diperati kitai iya nya ditu iya nya roh ke jai nya sebenar iya datai ari sitan ya. Roh ke jai nya ti merinsaka Saul. Lalu orang gaji Saul nya tadi nemu David bisi pengelandik tauka kurnia iya nya tadi landik bermain belikan. Iya berani, iya sedadu ti manah, iya lanchar bejaku. Lalu utai paling besai iya nya tadi Tuhan bisi enggau iya, Roh Tuhan bisi enggau iya. Belikan tu bala menyadi dalam Jesus Kristus iya nya siti alat muzik ti dikena oleh orang Israel uhh dikena sida iya bermain muzik kelebih agi ngagai golongan ti tinggi iya, golongan atasan iya dikena sida merindang ati iya lebuh maya sida dalam uhh penusah. Nya utai ti ulih diperati kitai. Luar biasa David tu ngagai kitai bala menyadi. Lalu Saul ngasuh David ya mesan David datai ngagai istana. Lalu David belabuh bekereja ngagai Saul. Lalu ketegal Saul ti rindu ngagai David, iya nya tadi Saul meri pesan ngagai apai iya Jesse ngasuh David bekereja enggau iya ba istana. Pengawa David iya nya tadi iya bermain belikan lebuh roh ke jai nya ti ngerasuk Saul. Ya. Lalu utai ti nyadi iya nya tadi uhh Saul berasai nyamai ati uhh nyamai sereta gerai uhh ketegal roh ti jai nya tadi meninggalka Saul. Nama utai ti ulih diperatika kitai dulu ditu? Iya nya tadi bala menyadi dalam Jesus Kristus. Lebuh Saul ditulak ulih raja tauka ulih Tuhan nyadi raja ditulak nyadi raja ulih Tuhan. Roh Tuhan ninggalka Saul. Saul merinsa ketegal roh ti jai ti diau di dalam iya. Dia kitai ulih merati uhh kitai ulih meda Saul nadai agi kedamaian di dalam ati iya. Lalu iya begunaka tulung ti ulih ngelantangka ati iya. David ya, David ti bisi uhh nama nya kurnia keistimewaan iya ti nyadi penghibur tegal iya ti landik bermain belikan. Utai ti menguasai iya nya tadi roh Tuhan ti bekuasa di atas David. Nya ti ulih ngeraika uhh Saul sebenar iya, Tuhan yang berkuasa ya. Di dalam kehidupan kitai sehari tu. Kitai belajar ari David. David ngena pemeri tauka kurnia ti bisi ba iya dikena iya tadi mela Saul ti benung dalam pemerinsa ulih roh ti jai nya. Pulai dalam kehidupan kitai, setiap orang bisi masa tauka bisi maya, bisi tekanan. Setiap orang. Kitai stress ketegal kerja, tempat kerja kitai, persekitaran kitai, ba rumah, semua nya stress bala menyadi ketegal masalah harian kitai. Lalu kitai begunaka pemerindang. ti tau mai kitai ngagai pengelantang. Kitai bisi pengadang lebuh kitai bisi pemerindang, seseorang yang ulih merindang kitai. Kitai begunaka tukang hibur ngambika kitai bisi damai sejahtera dalam ati kitai. Lalu kitai ulih beratika kelebih agi ngagai orang ke nadai bisi pengadang sereta enda ngadang penguji. Kita ngujungka sida iya tadi kitai tu tadi labuh di dalam dosa. Kitai hilang kawalan, kitai hilang ke keseimbangan kitai, kitai hilang pedoman hidup kitai. Nya ngujungka kitai tadi ngiga jalai pandak. Bala menyadi dalam Jesus Kristus. Kitai ulih berati, iya nya tadi Jesus nya meh peribadi ti patut ke penghibur kitai. Jesus nya meh ti ulih merindang kitai sebenar. Jesus nya bisi kuasa, kuasa iya ngerai orang ti sakit. Iya meh Raja lalu Iya meh Hakim. Jesus nya meh pengadang ti ulih dikerap kitai bala nyadi. Pengelantang semina bisi di dalam Jesus Kristus. Iya seruran penuh enggau Roh Kudus. Iya ulih meri semua utai ti begunaka nuan enggau aku. Pandemik covid 19 amai-amai nguji pengarap kitai. Kitai lenyau pengharapan. Dunya seakan-akan petang. Dunya baka ke lenyau sinar iya. Perintah lalu ngasuh kitai diau di dalam rumah ngurung ngasuh kitai bekurung. Ngujung ati kitai nyau keruan. Runding kitai ditanya enggau beribu persoalan. Apakah tu meh pengujung dunya? Lalu nama nasib anak, uchu, ichit kitai? Nyu mai kitai ngagai seribu kemungkinan soalan dalam runding kitai nyadi. Tang kitai ulih nerima pengadang Tuhan ti meri penemu dalam ngagai bala sida saintis ngaga vaksin. Iya nya tadi vaksin tu ti mai sinar baru pengadang kitai ngagai mensia. Lalu ngambika kitai tu tadi ulih neruska pengidup kitai ba dunya tu ti. Lalu utai ti ulih perati kitai tu ditu tentang Jesus Kristus nya meh ti meri harapan kitai, sinar ngagai kitai, pengadang ke kitai bala menyadi. Ditu aku ka mai kitai iya nya bala menyadi dalam Jesus Kristus. Datai meh ngagai pengadang kitai Jesus Kristus. Lebuh kitai diau dalam pandemik tu kitai belajar ari utai ti udah nyadi. Datai meh kitai dalam sampi pinta kitai ngagai iya. Dalam randau kitai ngagai iya, iya tadi ngena jaku Tuhan. Jaku tauka manna Iya nya pemakai ti atai ti datai ari serega. Kitai ulih meda lebuh orang Israel ti pansut ari menua Ejip ba padang pasir. Tuhan meri manna pemakai ari serega. Lalu baka nya mega Tuhan meri uhh nyadika pengadang kitai. Nya kebuah kitai patut datai besampi. Nya kebuah kitai patut datai berandau enggau iya, macha jaku Tuhan. Iya nya manna pemakai ti datai ari serega bala menyadi. Pemakai roh kitai. Lalu kitai patut manggaika pengarap kitai ngagai iya. Rom 15 ayat 13. Awakka Yahweh ti pun pengadang ngemenuhka kitai enggau semua pengaga enggau pemaik ketegal pengarap kitai. Ngambika ulih kuasa Roh Kudus kitai penuh laban pengadang. Nama aplikasi ngagai kitai bala menyadi? Anang ngira peninggi tauka penyigat gamal orang. Aku udah nulak iya, ku Tuhan, laban Aku enda ngira mensia ngena chara mensia. Mensia meda gambal, tang Aku, ku Tuhan, meda ati. Aplikasi kitai bala menyadi. Yahweh meh milih nuan enggau aku ukai ketegal ari penyigat, ukai ketegal ari pemajik, ukai ketegal ari chelum tauka burak, kulit chelum kulit burak, tuai tauka biak, kaya tauka miskin. Tang Tuhan udah milih nuan enggau aku ke sehari tu nyadi nembiak ti dipilih Tuhan. Iya meri nuan enggau aku iya nya tadi Roh Kudus. Roh Kudus ti diberi dalam bentuk pemeri tauka kurnia. Ukai kena uhh diguna tauka dikena nuan aku kediri empu aja. Tang Tuhan udah milih nuan enggau aku ke sehari tu ti penuh enggau Roh Kudus dikena nuan enggau aku mela nyadi kitai ke bukai. Nuan enggau aku dikena Tuhan bala menyadi. Nya alai endang patut kitai tadi meransang pangan diri kitai lebuh di dalam pengelantang tauka di dalam pemerinsa. Aplikasi ti kedua, anang sekali-kali kitai nulak Jesus. Kitai ngeleseka Tuhan baka Saul ti ngelese Tuhan. Lebuh Tuhan merintahka iya munuh orang Amalek termasuk Raja Agag, tang Saul ngelaban jaku Tuhan. Saul ingkarka jaku Tuhan. Laban orang ke ingkarka jaku Tuhan mega deka ditulak. Baka Raja Saul tadi meh bala menyadi ketegal iya enda ngasika Tuhan. Bala menyadi dalam Jesus Kristus. Sama-sama meh kitai berunding ya. Ku mai kitai meda kai nya. Apakah nuan enggau aku sehari tu deka nulak Tuhan? Laban Tuhan ti udah milih nuan enggau aku. Aram kitai besampi. Tuhan Apai ti kasih, sekali agi Tuhan kami besampi datai ba nuan Tuhan Jesus. Nya alai Tuhan terima kasih laban nuan ti udah milih. Kami tu Tuhan Jesus nyadika nembiak Nuan. Nuan udah nepu Roh Kudus Nuan Tuhan Jesus ngagai tiap-tiap iku kami. Nya alai Tuhan Apai ti kasih, kena meh kami Tuhan Jesus pemeri ti diberi Nuan tu Tuhan Jesus dikena kami ngelantangka ati bala menyadi kami ke bukai. Laban Nuan ti udah milih kami. Nya Apai ti kasih sekali agi kami nyerahka tiap-tiap iku kami. Awakka Tuhan Jesus kami ditegu nuan ngena Roh Kudus nuan Tuhan Jesus. Terima kasih Apai, di dalam nama Anak nuan Jesus Kristus kitai udah besampi. Amen. Batang Pengarap Kristian Kami arap ke Tuhan ti Petara siku aja, ti Apai ti Pemadu Bekuasa, ti ngaga serega enggau bumi, enggau semua utai ti dipeda enggau semua utai ti enda dipeda. Kami arap ke Tuhan siku aja, Jesus Kristus, Anak Tunggal Apai, ti endang sama bisi enggau Tuhan kenyau ari mula iya kelia. Tuhan ti datai ari Tuhan, Penampak ti datai ari Penampak, Petara bendar ti datai ari Petara bendar, Iya diperanak, iya ukai digaga. Iya endang sama sebaka enggau Tuhan Apai. Ulih Iya semua utai digaga. Iya nurun ari serega ketegal kitai laban deka nebus kitai mensia. Ulih kuasa Roh Kudus, Iya diadaka Maria Dara Tuchi lalu nyadi mensia. Ketegal kitai, Iya diregang dilentak Pontius Pilatus. Iya merinsa, mati lalu dikubur. Ari ti ketiga, Iya angkat idup baru, ngamatka jaku dalam surat Tuhan Apai kelia. Iya pulai ke serega lalu duduk ari puak kanan Tuhan Apai. Iya deka datai baru enggau mulia, deka milih orang ti manah enggau ti jai, sampal ti agi idup enggau ti udah mati, lalu perintah Iya deka meruan belama-lama. Kami arap ke Roh Kudus ti Tuhan ti meri pengidup. Iya datai ari Apai enggau Anak. Iya sama sebaka enggau Tuhan Apai enggau Tuhan Anak. Sama disembah lalu dikemesai. Iya udah bejaku beseruan ke sida nabi. Kami arap ke siti eklisia aja ti kudus, ti katolika, ti bepun ari sida rasul. Kami ngaku siti baptisa dikena ngampun dosa. Kami nganti pengangkat orang ti udah mati, enggau pengidup ti meruan lam dunya ti ka datai. Amen. Aram kitai besampi. Yahweh Apai kami di Perintah Serega, Nuan ti bempu kuasa enggau mulia ti Apai semua. Terima kasih ke berekat ti diberi Nuan ngagai kami ti anak Nuan sepemanjai minggu tu enggau baka ke pagi tu. Pagi tu sekali agi kami meremika diri ngagai kaki Nuan ti kudus enggau ati ti baruh minta enggau penuh pengarap ngagai Nuan Apai ti nyadi Pengadang enggau Juruselamat kami. Minta Nuan ningaka sampi kami. Ampun ke dosa kami ti ninting hari semampai minta ngagai Nuan, taja pan penemu penau kami ti anak Nuan jauh pengurang. Minta Nuan Apai enda meda pengurang kami, tang minta Nuan Apai meda pengarap kami ngagai Nuan, laban kami pechaya Nuan Tuhan ti idup, penuh enggau penyiru pengasih ti semampai ninga ke sampi kami, laban Nuan Apai ti nguan penemu ngelui ari peragam mensia. Apai ti kasih, kami beterima kasih. Ke jaku nuan baka ke pagi tu ti dibai liri dan numpat. Awak ke jaku nuan nya nyadi ke chuan nyadi ke teladan dalam pejalai pengidup kami. Ti nyadi seruan ke runding kami ke utai dipeda, didinga, disebut kami enggau utai ti direkeja kami. Ti ngerindu ka nuan Apai, awak ke kami semampai diberi nuan penampak diiring Roh Kudus nuan, ke jauh ke kami ari kuasa roh ti jai ti mai kami ngagai jalai pemetang. Tuhan, ulih pengasih Nuan, dingaka sampi kami. Keringka semua bishop ba semua diosis negara kami enggau ba dunya tu, semua ketuai eklesia ti dipilih Nuan. Beri sida tu Apai, penau penemu dalam ti ngemesaika perintah Nuan, ti seruran betuaika Nuan siku aja ti Tuhan. Kami besampika ketuai ministri Iban ba Semenanjung tu ti duluka Reverend John Layang, Reverend Iban Arang enggau semua pemela ti bukai. Ministri Gempung Lelaki, Gerempung Indu, Raban Genera Sekula Minggu, Raban Puji enggau Sembah enggau Raban Eklestia Ministri Jaku Iban ba Semanjung tu. Awakka kami tu terus begempung, beserakup dalam pemendar dalam siti pengarap ti betuaika Nuan siku aja ti Tuhan, ti nyadi Juruselamat enggau Pengelepas kami. Pandangka meh mulia Nuan ngagai bala orang ke beserimbai pendiau enggau kami ti anak Nuan. Awakka sama angkat sampal muji ngemesaika nama Nuan ti Tuhan. Kami besampi mega ka bala menyadi kami ti bisi sama enggau kami besembiang online baka ke pagi tu ngagai bala raban gereja Saint Mary Cathedral Kuala Lumpur, SAC Jalai Pahang, Mentakab Anglican Centre Pahang, Port Dickson Anglican Centre Negeri Sembilan, Saint Peter Kulai Johor, Saint David Church Sungai Udang Melaka, Saint Joseph Kemaman Terengganu, New Life Church Arau Perlis, kami besampi awakka pengasih enggau pengerindu nuan semampai enggau bala raban gereja kami. Berika kami pengering sereta pengadang ti datai ari nuan, ti enda nemu leju muji ngemesaika nama nuan. Tuhan, ulih pengasih nuan dingaka sampi kami. Meri penau penemu dalam ngagai semua ketuai ke memerintah pemerintah menua kami Malaysia ti megai kuasa ngagai Yang di-Pertuan Agong, Perdana Menteri, Menteri Kabinet, Kepala Menteri, Sapit Menteri enggau Menteri Besai, semua ketuai opis perintah enggau swasta. Awakka sida tu merintah ngatur ngena kuasa ti datai ari peneka nuan ukai runding mensia lalu meri penguntung ngagai ekonomi ngagai rayat ukai penguntung ke diri empu. Kejauh ke sida tu ari penemu ti bechiping makai suap dalam sida ti bejalai pengawa ti dipaduka rayat nyadi ketuai. Beri sida tu ngembuan penyerakup dalam penemu maya ti mutarka penusah penanggul ekonomi enggau krisis kesihatan jam ke diatu. Buai penemu ti amu deka bambi ulih ari segi pengurang pangan diri pia mega bala ketuai kami di menua Sarawak. Tuhan, gerai ke meh menua kami Sarawak, beri kuasa mujizat Nuan ngagai menua kami Sarawak. Awakka diberi Nuan pengerai enggau pengelikun dalam semua pengawa lalu ulih mansang ke penatai pemisi kami ngagai tikas ti tinggi agi. Tuhan, ulih pengasih Nuan, dingaka sampi kami. Tuhan Yesus Kristus, Nuan ti dutur ke ubat semua igi penyakit, ti ulih nyuman ke penyakit pemedis fizikal enggau roh kami. Nya alai baka ke pagi tu kami mai bala apai indai, menyadi anak kami enggau bala menyadi kami di dalam Kristus ti sakit. Kami nyerahka Mister David Chong, Madam Guni, Madam Dari, Madam Malaya, Madam Mau enggau Miss Juliana sereta bala sida ti bukai ti enda bepengerai baka ke pagi tu. Minta nuan apai ngerai sereta nyumanka sida tu di dalam nama Jesus Kristus. Sida ti sakit dilepaska ari igi penyakit ti nguan tubuh sida. Kami mega terus besampi minta pengasih Nuan terus nyaga nguta ketuai-ketuai gereja, raban gereja, bala pemela Nuan, ruang bilik penaik kami enggau bala menyadi kami dalam Kristus. Kejauhka kami ari igi penyakit coronavirus tu, lalu punaska igi penyakit tu ulih kuasa Nuan. Lak ka badu agi ngelekai ba dunya tu. Minta Nuan Apai nyumanka negara kami Malaysia enggau menua kami Sarawak ari igi penyakit tu. Tuhan, ulih pengasih Nuan dingaka sampi kami. Nya alai, andal ati begulai enggau Gereja Saint Mary enggau semua orang tuchi. Kami meri diri sampal enggau orang Kristian bukai mega ke dalam pengerindu Nuan. Aram kitai sama nyebut, Apai ti kasih sambut sembiang kami, tegal Anak Nuan Jesus Kristus ti Pendebus kami. Amen. Sembiang pengesal ati. Laban Tuhan rinduka kitai mensia, Iya meri Anak Tunggal Iya, Jesus Kristus, ngidupka kitai ari dosa. Iya nyadi seruan kitai dalam serega. Lalu mai kitai suah pengidup ti meruan belama. Aram kitai ngaku dosa kitai dalam pengarap sereta ngesal ati, lalu enggau ati ti mutus tetap ngintu pesan Tuhan Apai, lalu begulai diau dalam pengerindu enggau pemaik enggau semua orang. Semua. Tuhan ti Pemadu Kuasa, Apai kami ti di serega, kami udah bedosa ngelaban Nuan. Enggau diri sama diri, dalam peragam, dalam jaku, dalam kereja, ulih ati ti enda ibuh, ulih pengelemi, ulih ati ti endang deka ngereja iya. Kami amat ngesal ati ke semua dosa ti udah digaga kami. Tegal Anak Nuan, Jesus Kristus ti mati ke kami, ampun semua ke dosa kami ti udah, lalu saup kami betuai ke Nuan enggau ulah badas awakka ngemesai ke nama Nuan. Amin. Yahweh ti Pemadu Bekuasa, ti ngampun semua orang ti amat nesal ati ke dosa. Kasihka kitai, ngampun lalu ngepaska kitai ari semua dosa kitai. Netap lalu ngeringka kitai dalam semua kereja badas, lalu ngintu kitai dalam pengidup ti meruan oleh Jesus Kristus Tuhan kitai. Amen. Sampi udah ngumpul pemeri. Semua. Enggi nuan Tuhan, semua pemesai, kuasa mulia enggau pemanah, laban semua utai ti di serega enggau di bumi enggi nuan magang. Semua utai datai ari nuan, lalu ari pemisi kami ti datai ari nuan, kami ngereja nuan. Laban Penebus kitai udah ngajar kitai, nya alai kitai nyebut, Apai kami di serega, kudus meh nama Nuan, datai meh perintah Nuan, jadi meh peneka Nuan, baka dalam serega baka nya dalam bumi. Berika kami pengidup tiap hari. Ampun penyalah kami baka kami ngampun orang ti salah ngelaban kami. Intu kami ari penguji, lepaska kami ari penyai. Laban Nuan ti empu beperintah enggau kuasa enggau mulia, datai ke belama-lama iya. Amin. Ya kitai datai ngagai ba pengujung servis kitai ke pagi tu. Uh, terima kasih terubah iya terima kasih ngagai Lay Reader Numpat ke jaku kongsi iya ti dibai iya ngagai kitai ke pagi tu. Ingat nuan dipilih Tuhan. Ukai ketegal nuan handsome, ketegal ketegal nuan bajik, ukai ketegal nuan sigat, ukai ketegal nuan besai pan pendiau, ukai ketegal nuan tegap, ukai ketegal nuan uhh nadai ba uhh bisi penimpang. Tang siti ketegal Tuhan milih nuan, Iya meda ati nuan. Ingat ya, Tuhan meda ati nuan. Tuhan milih nuan sebagai domba Iya ketegal ati nuan. Aram kitai sama baruh ati baka David bisi ati ti uhh ati ti deka keran. Ke uhh uhh pengarap ke Tuhan arap ke Tuhan ya. Jadi nya terima kasih le radio 24 lalu ingat kitai ngagai bala kitai ti beda baru enggau kitai servis online tu uhh is ami QR code nya tangkap QR code nya lalu uhh isi pom nya awakka nyadi raban gereja uhh Iban uhh Anglican Saint Mary ya. Nya jaku padah terubah. Jaku padah ti kedua iya nya lebih agi terima kasih ngagai semua bala ti konsisten ya konsisten meri pemeri ya ngagai gereja respon kitai ngagai gereja lalu ngagai bala ti bedau bedau mereti reti pemeri nya ya pemeri tu respon kitai ke Tuhan ya. Pemeri tu laban taja pun kitai diatu ministri kitai gaya ti enda enda operate tang sebenarnya kitai operate nama kebuah kereja kitai ba Mentakab kena kena bayar bayar sewa van kitai kena bayar monthly fee iya kena bayar kitai installment monthly installment iya kena bayar kitai lalu pia mega kitai munyi ke padah aku kitai deka uhh ni uhh ngangkat ke siku uhh ari bala kitai nyadi uhh penggabala sepenuh masa alai kitai deka nyediaka fund kena kitai ngatur nyewa rumah, mayar facilities iya ila. Jadi nya kebuah kitai bisi komitmen meri. Jadi aram kitai sama terus meri pemeri hari minggu atau pun pledge kitai ngagai ministry Iban ya Saint Mary. Ya ngena bisi nombor ti peda kita dia ngena Standard Chartered Bank online ya. Kita diatu nadai ngena uhh PT Cash tang kitai ngena online ya. Uhh beri penyampau uhh ti uhh ti ulih diberi nuan ya ngagai uhh gereja Tuhan ya. Jadi uhh nya jaku uhh padah uhh uhh kedua ya. Jadi nya aja jaku padah ke pagi tu lalu aram kitai uhh sama nerima berkat ti datai ari Tuhan. Yahweh Triniti ti Kudus ngasuh kitai kering dalam pengarap enggau pengerindu ninding kitai ari semua utai lalu ngiring kitai dalam pemendar enggau selamat. Lalu berekat Yahweh ti Pemadu Bekuasa, Apai, Anak, enggau Roh Kudus, diau enggau kitai, meruan enggau kitai behari-hari. Amen. Diau kitai dalam rumah dalam selamat, rindu lalu betuaika Tuhan. Dalam nama Kristus. Amen. Pengidupku jadi.